Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Красносол шифаханаһы майдансығы республиканың барлык район һәм ҡалаларынан килгән 250-нән ашыу баш мөхәррир, журналист, блогер һәм тармаҡ белгестәрен беренсе медиа йыйынға тупланы. Унда Сибай ҡалаһының Атайсал газеты хеҙмәткәрҙәре, Сибай телевидение директоры ҡатнашты. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Киң матбуғат саралары эшмәкәрлегенә ҡағылған көнүҙәк мәсьәләләр һәм милли телдәрҙә сыҡҡан баҫмаларға дәүләт ярҙамы күрһәтеү тураһында һүҙ барған сарала Башҡортостан башлығы Ради Хәбиров та ҡатнашты. Төбәк етәксе үҙ сығышында редакция коллективтарына Башҡортостан халыҡтары телдәрен, тарихын һәм мәҙәниәтен һаҡлауға индергән өлөштәре өсөн ҙур рәхмәт белдерҙе. Йыйын ул бұрынғынан килгән күренеш, медиа ул бүгенге әйтәйек яңы һүҙ. Мәгәр бына ошо ике ҡушма һүҙ бер-береһен тулландырып, яңыса һулыш алдырып нашы йыйын үтеп китте. Был ҡайһы яғы менән үҙенә йәлеп итте һуң. Иң беренсе үҙенең яңылығы менән, яңы ҡоролошы менән, ялҡытҡыс ниндәйҙер оҙон сығыштар булманы. Секция ултырыштарыла, пленар ултырыштарыла, түңәрәк өҫтәлдәрҙә һорау һәм яуап рәүешендә үтте. Әлбиттә, бөгөнгө көндә беҙҙең журналистика өлкәһендәге проблемалар, әйтәйек, ауыртыу нәтижәләре күп. Иң беренсе беҙҙең терәк пункты тип әйтәйек, беҙҙең матбуғат йорто капиталь ремонт кәрәк уға. Шунан һуң журналистар союзы бүгенге көндә өйһөҙ. Шунан һуң редакцияларҙың материаль техник базаһы шәптән түгел. Һәм эш хаҡы тураһында бында тағы әйтеп кителде. Бына ошоларҙың барыһы ла Ради улы Хәбиров ыңғай хәл итергә вәғәҙә бирҙе. Ради Хәбиров билдәләүенсә, бөгөн республика халҡының 70% мәғлүмәтте социаль селтәрҙәр аша ала. Улар хәҙер заман мәғлүмәт мөхитенең төп өлөшөнә әйләнде. Һәм киң матбуғат сараһын уңышлы үҫтереү өсөн интернет майҙансыҡтарҙа, шул иҫәптән мессенджерҙар һәм социаль селтәрҙәрҙә булыу мөһим. Медиа йыйын форумында мин социаль селтәрҙәр секцияһында ҡатнаштым. Бүгенге көндә интернет селтәрендә сайтты үҫтереү, социаль селтәрҙәрҙе үҫтереү темаһына иғтибары ҙур бит инде. Шуға күрә беҙгә өйрәттеләр, уҡыттылар инде ул турала. Бик мәртәбәле тәжрибә уртаҡлашыу яғынан да бик һәйбәт форум үтте. Республика матбуғат баҫмаларының ижади башланғыстарын тормошҡа ашырыу өсөн Башҡортостан башлығы 100 000 һумлыҡ 100 грант булдырырға тәҡдим итте. Был проекттың операторы булып Башҡортостан Республикаһының журналистар союзы торасаҡ. Медиа йыйын һуңында иң яҡшы хеҙмәткәрҙәргә юғары дәүләт наградалары тапшырылды. Атайсал газеты мөхәррире Хәйҙәр Тапаҡов Башҡортостан Республикаһының почет грамотаһы менән наградланды. Газеттың яуаплы сәркәтибе Резда Вәлиева Башҡортостан Республикаһының матбуғат һәм киң мәғлүмәт саралары агентлығының почет грамотаһы менән бүләкләнде. Ҡәләм оҫталарын лайыҡлы наградалар менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ һәм артабанда уңыштар теләйбеҙ. Гөлдәр Ҡадаева, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Республикала уҙғалған милли кейем байрамы уңайынан Сибай ҡалаһында төрлө милләт кейемдәрен пропагандалаған, халыҡтар дуҫлығын сағылдырған парад үтте. Сюжетыбыҙ ошо хаҡта. Ҡаланың Еңеү паркындағы мәңгелек ут мемориалы янында предприятие, ойошма, учреждение хеҙмәткәрҙәре, уҡыусылар, йәғни үҙ халҡының тарихына, мәҙәниәтенә битараф булмаусы 250-нән ашыу кеше милли кейем парадына йыйылды. Рус, башҡорт, татар, чечен, үзбәк һәм башҡа халыҡтар кейемдәрен кейеүселәр парк буйлап үтеп фонтан янына туҡталды. Сағыу кейемдәрҙәге Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай башҡорт дәүләт драма театры артистары, төрлө ижади коллективтар ағзалары һәр кемдең иғтибарын яуланы. Байрам шул тиклем оҡшай, көн дә матур, сағыу, ҡояшлы һәм шундай матур милли кейемдә бит инде. Милли кейемебеҙ ҡояш кеүек балҡып тора, менә бөтәбеҙҙең дә шул тиклем матур бит инде, оҡшай. Милли кейем ул боронғо ҡомартҡы ғына түгел, үҙендә әллә күпме сер һаҡлаусылы. Элек-электән милли костюмдың биҙәлешенә ҡарап, кешенең ниндәй ҡатламға ҡарауын билдәләгәндәр. Парадта балалар баҡсалары, мәктәптәр, уҡыу йорттары коллективтары хеҙмәткәрҙәре, балалар, уҡыусылар, студенттар да милли кейемдәре менән күҙҙәрҙе ҡамаштырҙы. Бүгенге көндә ошондай матур байрамда сығыш янық милли кейемдәр менән дефиле күрәттек. Беҙгә бик ныҡ оҡшаны. Ошо беҙҙең сәнғәт колледж беҙгә кейемдәр, күлдәктәр бирҙе һәм беҙ ошондай матур сығыш янық.
Парадтың милли кейемдәр күрһәтү өлешелә бик үҙенсәлекле булды. Сибай халык мәдәнияте һәм ял үҙәгенең 7 ҡыҙ студияһы, Мираколица, Яугүл, Миләш, балалар сәнғәт, музыка мәктәптәренең ижади коллективтарының дәртле сығыштары һәр кемгә байрам кәйефе өҫтәне. Сара һуңында унда ҡатнашыусылар дуҫлыҡ әйләнәһенә ҡушылды. Гөлдар Ҡадаева, Фәруаз Рафиҡов, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. 24 апрель республикала Яшел Башҡортостан акция старт ала. Шулай уҡ был көндө дөйөм Рәсәй таҙалыҡ өмәһе үтәсәк. Уларҙың маҡсаты һәр кемгә аңлашыла. Таҙалыҡты тәьмин итеү, ауыл һәм ҡалаларҙа тәртип булдырыу һәм ағастар ултыртыу, уларҙың күләмен арттырыу. Яшел Башҡортостан акцияһында ҡатнашыусылар төбәгебеҙҙе беренсе йыл ғына йәшелләндермәй. Былтыр, мәҫәлән, республикала 2000 йәш үҫенте, 400 эре ағас ултыртылған. Сибайҙар ҙа был саранан ситтә ҡалмай, һәр ваҡыт әүҙем ҡушыла. Былтыр акцияға ҡаланың барлыҡ предприятие, ойошма, учрежденияларынан 1500-дан ашыу кеше ҡатнашты. Һөҙөмтә ҡыуаныслы, ихаталарҙа һәм урамдарҙа саған, миләш, ҡарағастар барлыҡҡа килде. Аманат скверына ғына 40 шыршы һәм 35 миләш ултыртылды. Быйыл өмәләр үткәрелгән урындар исемлегенә уңайлы ҡала мөхитен формалаштырыу, федераль проекты сиктәрендә төҙөкләндерелгән йәмәғәт киңлектәрен индереү мотлаҡ. Был өмәләр ваҡытында халыҡҡа 2022 йылда төҙөкләндереләсәк биләмәләр өсөн тауыш бирү тураһында мәғлүмәтте еткереү кәрәк. Был бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин, Фәруаз Рафиҡов булдым. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла ВКонтакте, Инстаграм һәм YouTube селтәрҙәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.